Bore da chi gyd, ydy mynd tro allan yng nghanol y gres mawr. Gadewch i ni blygu addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. O arglwydd ein iwr ni, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Gwyddiwn. Arglwydd, mae'r haul, y lloer a'r planedau yn canu dy glod. Mae tawelwch ei angderau'r gofod yn llawn o thogoniant. Mae'n calonnau ninnau yn gorlifo o lawenydd a diolch. Yr wyt yn coroni'r flwyddyn a thaioni. Yr wyt yn rhoi i ni amser hau a medu. Yr wyt yn darparu cawodydd a heilwen. I'r had egino a thyfu a dwy'n ffrwyth. Arglwydd ein iwr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Gosodais bobl yn oruchwylwyr ar dy greiad, ymddiriedais diw gofal, anifeiliaid y maes, adar yr awyr a physgod y môr. A rhoddais ydyn ddeall a dawn i drin y tir. Arglwydd ein iwr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Am i ti ddiwallu anghenion ein cyrff, am bopeth a neisost sy'n rhoi boddhad i ni, am borthu'n heneidiau a bara'r bywyd, y ffrymwn i ti, ein diolch a'n clod. Arglwydd ein iwr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Amen. Ac fe ganwn ni yr emyn 195. 195. Yw'r anfeidrol yn dy gwmni daw gorfoledd i mi'n llawn, ym o llyngaf yn dy gariad ac ym gollaf yn dy ddawn. Dy gadernid sy'n fy nghynnal, mae dy ddoniau yn ddi-ri. Cyfoes ydwyt, heb ddim terfyn, mae cyflawnder yn o ti. 195.
Meddwl, darlleniau bore me o ail lythyr Paul at y Corinthiaid. Rhannau o rwysfed a'r nawfed penodau. Rhoi haelionus. Ym mhob peth yr ydych yn helaeth, yn eich ffydd a'ch ymadrodd a'ch gwybodaeth, yn eich ymroddiad llwyr, ac yn y cariad enynwyd ynoch gan ein cariad ni. Felly hefyd, byddwch yn helaeth yn y gorchwil grasusol hwn. Nid fel gorchymyn yr wyf yn dweud hyn, ond ei brofi didwylledd eich cariad chwi, trwy sôn am ymroddiad pobl eraill. Oherwydd yr ydych yn gwybod am ras ein harglwydd Iesu Grist, fel y bydd o ac yn tain gyfoethog ddod yn dlawd dros o chwi, mwyn i chwi ddod yn gyfoethog trwy glodi ef. Yn hyn o beth, rhoi fy marn yr wyf, a hynny sydd orau i chwi, yr rhai a fi'n gyntaf, nid yn unig y weithredu, ond i ewyllysio gweithredu y llynedd. Yn awr, gorffennwch y gweithredu yn ôl eich gallu, fel y bydd y gorffen yn cyfateb i eithgarwch eich bwriad. Oherwydd os ydych yn eithgar i roi, y mae hynny'n dderbyniol gan Dduw, ar sail yr hyn sydd gan rywun, nid yr hyn nad yw ganddo. Nid fy mwriad yw cael esmwythyd i eraill ar draul gorthrymder i chwi, ond eich gwneud yn gyfartal. Yn yr amser presennol hwn, y mae'r hyn sydd dros ben gennych chwi yn cyflenwi ei diffyg hwy, fel y bydd i'r hyn sydd dros ben ganddynt hwy, gyflenwi eich diffyg chwi, maes o law. Cyfartaledd yw'r diben, fel y mae'n ysgrifenedig, nid oedd gormod gan y sawl a gasglodd lawer, na ffrinder gan y sawl a gasglodd ychydig. Cofiwch hyn, a heion bryn a fed yn bryn, a heion hael a fed yn hael. Rhaid i bawb roi o wirfodd ei galon, nid o anfodd neu o raid, oherwydd rhoddwr llawen y mae Duw'n ei garu. Y mae Duw yn gallu rhoi pob gras i chwi yn helaeth, mwyn i chwi ar ei ben eich digon bob amser ym mhob peth, allu rhoi yn helaeth i bob gwaith da. Fel y mae'n ysgrifenedig, gwasgarodd ei roddion ymhlith y tlodion, y mae ei helioni yn para am byth. Bydd yr hwn sydd yn rhoi had i'r heiwr a bara iddo'n ymborth, yn rhoi had i chwysau ac yn ei amlhau. Bydd yn peri ffrwyth ei chelioni gynyddu. Ym mhob peth, cewch eich cyfoethogi ar gyfer pob haelioni, a bydd hynny trwm ni yn esgor ar ddiolchgarwch i Dduw. Oherwydd y mae'r cymorth a ddaw o'r gwasanaeth hwn, nid yn unig yn diwallu anghenion y saint, ond hefyd yn gorlifo mewn llawer o ddiolchgarwch i Dduw. Ar gyfrif y prawf sydd yn y cymorth hwn, byddant yn gogoneddu Duw am eich ufuddod i efengyl Crist. Yr efengyl yr ydych yn ei chyffesu, ac am eich helioni, eich cyfraniad iddynt hwy, ac i bawb. Byddant yn hiraethu amdanoch ac yn gweddio ar eich rhan, oherwydd y gras rhagorol a roddodd Duw i chwi. Diolch i Dduw am ei rodd anrheithadwy. Byddai'r bendith Duw ar y darllen yna yn ei air sanctaidd.
Wel, bore da i chi gyd, a chroeso cynnes, neu felly ddylen ni wedi crossboeth i chi gyd y bore yma. Yma yn y crwys, ac i bawb sy'n ymuno â ni o'i cartrefi trwy gyfrwng Zoom. Gobeitho'ch bod chi gyd yn cadw'n iawn yn y tywydd yma. Mawr yw ein diolch i'n cynwynidog y Parch Glyn Tidwal Jones am arwain ein gwasanaethau heddi. Mae'n ffrind da i bob un ohonom yma ac ni ni gyd yn gwerthfawrogi ei gwmni. Diolch yn fawr, Glyn. Ar wythnos nesaf fe fydd yr oedfan am 10:16 dan ofal y Parch Aled Edwards. Fel y gweddwch, mae'r seddi'r plant yn wag y bore yma. Gobeithio wir y byddan nhw'n mwynhau bore yma yn ei trip ysgol Sul i fowlio deg yn Nantgarw. Mae air conditioning fyna, felly fyddan nhw'n iawn. Edrychwn ymlaen at fis Medi pan fyddan nhw'n dychwelyd wedi gwyliau'r haf. Does dim llawer o goeddiadau'r wythnos yma, ond cofiwch coffi ar y camera ar ddydd Mawrth. Daeth trefniadau angladd Mrs Eirwen Jones i law. Cynhelir yr angladd ar ddydd Llun y 7 o Orffennaf am 1:30 dydd yng Nghapel Briwnant yn Amlosgfa Ddraenen. Wedi'r oerfan o Sul nesaf am 7:07, bydd canolfan chapter yn dangos y ffilm People's Emergency Briefing, ffilm am yr argyfwng hinsawdd a natur. Yn dilyn y ffilm, bydd trafodaeth dan arweiniad aelodau o gymuned eco Eglwysi Caerdydd. I ni'n diolch i'r Parchedig Gethin Rhys am y wybodaeth. Diolch am wrando. Fe gymerwn i'r casgliad nawr os gwelwch yn dda. Derbyn yn awr yn rhoddion o arglwydd a derbyn unau. Derbyn y rhoddion hyn yn arwydd o diolch i ti. Ac o'n ymroddiad o'r newydd i ddosanaeth di. Yn enw Iesu Grist. Diolch yn fawr Sian am y croeso. Mae bob amser yn bleser cael dod nôl i Bilpid y Crwys ac atoch chi gyd. Diolch yn fawr. Wel, fe barhawn ni'n haddoliad drwy ganir emyn 64. Tyddi sy deilwng oll o'n can, fy nghreuwr mawr am Duw. Dyddoniau di o'm hamgylch maent, bob awr yr wyf yn byw. 64.
gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddiwn. Arglwydd, dyn ni wedi dod os flaen diwr newydd y bore yma, is gydnabod di yn dy fawredd. Dyn ni am blygu yn wilaidd ac yn ostyngedig os flaen. Yn cofio dy fod ti gymaint mwy na ni greaduriaid meidrol. Fwy yn dy allu, fwy yn dy ofal, fwy yn dy gariad tuag ato ni. Yn wir all ein meddyliau ni ddim dechrau deall yr hyn wyt ti. Fe rwyt ti gymaint mwy na'n holl ddychymyg ni, fwy'r neb dy faint, ond ti dy hun. Dyn ni'n diolch i ti am dy fod ti'r un o hyd yng nghanol byd ac oes gyfnewidiol. Dyn ni'n diolch i ti mai craig wyt ti, y graig nisul, y merwr llu. Dyn ni'n plygu yn awr i addoli di. Boed ein haddoliad ni fod yn deilwng ohono ti o arglwydd. Nid yn fater o eiriau yn unig, o arfer yn unig, ond o ddod i mewn i bresenoldeb sanctaidd di. Yr un arall, ath gydnabod, ath addoli di a phlygu mewn diolch os flaen, am y cyfan a dderbyniwn ni oddi wrthy ti, o ddydd i ddydd, ac am dy gariad mawr, cariad tad anfeidrol, tuag at y blant. Ond dy fod ti yn fawr y tu hwnt i'n deall ni, fe ddeithos ato ni, yn dy fab ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Fe hiniaethodd ei hun a'n gwendid ni, ein sefyllfa ddynol ni a'n holl amgylchiadau gwahanol mewn bywyd. Yw i bef, beth oedd dioddefaint a cholled, dagrau a llawenydd. A dyn ni'n diolch i ti i fod yn gallu unieithu a ninnau bob un ohono ni yn amrywiol brofiadau ein bywyd o ddydd i ddydd. A bore yma, dyn ni am ddwyn ger dy frond i'r rhai hynny sy'n mewn angen o'n hamgylch ni. Rai yn y tywydd poeth yma sydd yn methu ei ddal. Rhai sy'n mewn gwendid. Rhai sy'n mewn gweiledd, corff a meddwl. Rhai sydd mewn profedigaeth ac yn galaru. Rai o'n hamgylch ni sydd yn byw mewn tlodi a phryder a rannu teuluoedd ac a rannu dyfodol. Dyn ni'n gweddio dad y byddi di gyda nhw, ynghyd â'r rhai sydd yn gofalu amdanyn nhw, boed yn ein cymunedau, ein hysbytau, neu'n cartrefi gofal. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd am ei gwaith ac am ei hymroddiad. Cyn gweddio byddi di yn parhau i'w nerthu yn y gwaith hwnnw. A rhoi iddyn nhw y sirioldeb sydd mor aml
yn ei nodweddu. Ac wrth i ni fwrw'n golygon allan, fe welwn ni gymaint mewn angen yn ein byd. Dyn ni'n cofio'n arbennig y bore yma am deuluoedd yn Venezuela, yn sgil y daear grynfeydd yno, yn Sbaen, yn y tannau erchyll. Am rai sy'n bryderus am eu teuluoedd, eu cyfeillion. Rai sydd wedi colli'r cyfan sydd ganddyn nhw, eu cartrefi, y cyfan. A rhai ym mhob man yn wir sy'n dioddef effeithiau newid hinsawdd. Cofio rai sydd yn byw mewn gwledydd lle mae newyn a syched a mannau eraill yn ein byd, lle mae stormydd a llifogydd. Ac o'r ein llygaid o arglwydd i weld, nid yn unig yr angen, ond yn rhan ni i geisio lleddfu rhyw gymaint ar yr angen hwnnw. Ac wrth i ni gofio am ein harglwydd Iesu, yn ei unieithu ei hun a'n profiad ni, fe gofiwn ni hefyd iddo gael ei demtio yn yr anialwch. A dyn ni'na hefyd o dad yn gwybod am demtasiynau. A dyn ni'n gweddio byddi'n rhoi yr un nerth i ninnau ag yr oddais iddo ef. At yr ysgrythurdd ar ein harglwydd Iesu droi, a mae'n ysgrifenedig. Boed i'n ffydd am gwybodaeth o ddau'r di. Ein helpu o dad i barhau ddilyn yn ôl troed ein harglwydd Iesu Grist. A dyn ni'n cyflwyno'n dyner i ti y bore yma, y rhai hynny sydd yn methu a choncro y temtasiynau hynny, yn ddibynnol ar y peth yma a'r peth arall. Dyn ni'n gofyn i ti o dad am faddau i ni, y cyfan yr wyt ti'n ei gael o le yno ni, dyn ni'n diolch i ti, nid yn unig am dy fawredd, ond am dy drigaredd a thras hefyd. Boed i'n unau fel y proffwyd gynt, glywed eiriau di y bore yma, wele cyffyrddodd hwn a thwefusau yma dawyd anwiredd, glanhawyd dy bechod. Mae so law fe wynebodd ein harglwydd Iesu ar erledigaeth. A dyn ni'n cyflwyno'n dyner i ti bore mae'n brodyr a'n chwiorydd yng Nghrist mewn sawl gwlad yn ein byd ni, sydd yn cael ei herlyd am ei ffydd. Rai sy'n cyfarfod fel ninnau yma bore yma, ond o dan mygythiad ac erledigaeth yn aml iawn yn y dirgel. Bod i'w hesiampl nhw, bod yn esiampl nid yn unig i ninnau, ond yn esiampl hefyd i'r rhai hynny sydd yn ei herlyd. A phan anfonais dy fab Iesu Grist i'n byd ni. Fe hanfonais i ganol byd cythryblus, llawn gwrthdaro. A dyna welwn ni'na hefyd o'n hamgylch o dad. Rhyfeloedd a gwrthdaro mewn cymaint o wledydd. Yn y Dwyrain Canol, yn Wcrain, Sudan, o arglwydd. Wrth i ni feddwl am yr hwn a ddaeth yn dywysog tangnefedd, i'n gweddi ni ydy y bydd
ei neges, ei ddylanwad, yn mynd ar led fwy fwy. Nid yn unig o wlad i wlad, ond o galon i galon. Yda nhw arglwydd, dyn ni'n diolch i ti y bore yma am dy fawredd. Ac yn diolch i ti am yr un anfonais di'n byd i fyw a marw droson ni. Yr hwn sydd yn fyw hyd bydd, a'i fywyd ef yn llenwi yn bywydau ni o'r newydd. Ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Fe gan yn eremyn 830. 830. O ddew ein craig a noddfa, rhon nawdd i'r gwan a'r tlawd, mwyn dy anwyl Iesu a anwyd i ni'n frawd. Darostwng bob gormeswr sy'n mathru hawliau dyn, ac achub y trieiniaid, a grewyd ar dy lun. 830.
Seiriau Paul dyn ni am droi am ychydig ymhellach y bore yma. A hynny yn ei ail lythyr at y Corinthiaid, y 9fed bennod a'r 11 adnod ar 10. Ym mhob peth, cewch eich cyfoethogi ar gyfer pob helioni, a bydd hynny trwm ni yn esgor ar ddiolchgarwch i Dduw. Ym mhob peth, cewch eich cyfoethogi ar gyfer pob helioni, a bydd hynny trwm ni yn esgor ar ddiolchgarwch i Dduw. Canmol y Cristnogion cynnar yma Paul fan yma, i canmol nhw am eu helioni, ac yn arbennig y rhai sydd ganddo mewn golwg ydy Cristnogion Macedonia. Wel, mae ysbryd helionus ym mhob ystyr o'r gair yn beth braf iawn i weld yn dydy ym mhob oes, rhywbeth i'w edmygu ym mhob un ysbryd helionus. Os ydych chi'n dod o gyfeiriad y gorllewin i'r crwys ar nos Sul bythefnos yn ôl, mae'n bosib iawn bod chi wedi cael siwrna braidd yn drafferthus. A'r rheswm am hynny bod strydoedd o amgylch canol y ddinas i gyd wedi cau. A'r rheswm oedd bod yna fand enwog yn chwarae yn Stadiwm y Principality. Band enwog o'r 80au Metallica. Ydych chi gyd wedi clywed amdanyn nhw, dwi'n siŵr. A nhw oedd yn perfformio yn y stadiwm. A dyna pam yr oedd y strydoedd wedi cau. O hyn sy'n ddiddorol, lle bynnag y byddan nhw'n perfformio, maen nhw'n gwneud cyfraniad sylweddol tuag at ryw achos da lleol. A dyna wnaethon nhw yma. A phenderfynu rhoi tuag at waith Banc Bwyd Caerdydd. Mi roedd hynny yn ôl llefarydd y Banc Bwyd yn golygu hwb sylweddol iawn, medda fo. Nid yn unig i'r Banc Bwyd ei hun, ond hefyd i'r rhai oedd yn cynorthwyo yno, i'r gwirfoddolwyr. Fe roedd y silffoedd bron yn wag, medda fo, cyn hynny. Dyna ddim cymaint yn dod i mewn dyddiau. Digon anodd i lawer o bobl. Y silffoedd bron yn wag. Mi roedd yn hwb i ni, medda fo, ond yn hwb arbennig i'r gwirfoddolwyr sy'n cynnal y gwaith. Nid Metallica oedd yr unig rai i wneud hynny. Pob un bron sydd wedi bod yma, enwa mawr, y byd pop a roc, yn gwneud yr un peth, yn dewis rhywbeth, rhyw achos da teilwng, ac yn gwneud cyfraniad sylweddol tuag at y gwaith. Dwi ddim yn naif. Mae'n amlwg iawn, ond dydy mae diferyn bach iawn yn y môr ydy'r symia maen nhw'n cyfrannu o'r holl gyfoes maen nhw'n gwneud ar eu teithiau yma a thraw. Ond y pwynt ydy'n fod ysbryd helionus yn rhoi rhyw hwb yn dydy, nid yn unig rhai sydd derbyn, ond i rai sydd yn darllen a chlywed am y peth. Yn beth dymunol i weld yn dydy. Yr awydd i rannu. A mae'n dda gweld bod yna rai beth bynnag sydd â chyfoeth mawr yn awyddus i'w rannu ac yn falch o weld y gwahaniaeth y gallu rhoddio nhw i wneud. Wel, sôn am dlodi ac angen dwys a'r ymateb iddo fo, y mae Paul yn y 2 bennod yma, pennod 8 a 9 o ail Corinthiaid. Yn benodol, mae o'n apelio ar ran Cristnogion tlawd Jerusalem. Chi'n cofio'r darlun dyn ni'n cael o'r Eglwys Fore ar ddechrau'r llyfr yr Actau? Yr oedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Byddent yn gwerthu eu heiddo a'i meddiannau
ac yn ei rhannu rhwng pawb yn ôl fel y byddai angen pob un. A darlun gawn ni ar ddechrau'r actau. Ond cyn bo hir mi newidiodd pethau. Byddai tlodi i daro'r gymdeithas honno ynghyd â newyn. Ac fe drefnwyd casgliad ymysg yr eglwysi mewn ardaloedd eraill a'i gyflwyno wedyn i Henuriau Jerusalem trwy law Barnabas a Paul. A mae'n debyg fod eglwysi Macedonia wedi ymateb yn arbennig o hael i'r apêl. Ac yn 1 Corinthiaid, mae Paul yn rhyw bwyser y Corinthiaid i wneud mwy. Edrychwch, mae o'n dweud, mae'r Macedoniaid wedi gwneud, allwch chi wneud rhyw fath, mae o'n pwyso arnyn nhw i wneud mwy i hyrwyddo'r casglad. Ond yn anffodus mi gododd, fel byddwch chi'n cofio efallai, llawer o helyntion o fewn Eglwys Corinth. A mi osododd hynny gryn straen ar y berthynas rhwng yr eglwys a Paul. A'r canlyniad oedd i'r gwaith dyngarol gael ei esgiluso. Ond erbyn i Paul sgwennu'r geiriau yma yn ail Corinthiaid, oedd yr helynt wedi mynd heibio. A'r bwriad rwan ydy anfon Titus a 2 arall i Gorinth i roi hwbr newydd i'r gwaith dyngarol yma. Mae'n amlwg yn dydi fod yr apêl yma'n agos iawn at galon Paul. A mae hynny'n dweud llawer iawn o bethau wrtho ni. Bod elusen a gofal dros eraill yn rhan anatod o weledigaeth a chenhadaeth yr eglwys fore o'r cychwyn yn fodd i ddymhau'r gyfeillach o fewn eglwys a rhwng eglwysi a'i gilydd. A mae yna rhywbeth arall yma hefyd. Mae'n cynnig gwedd wahanol i ni, dwi'n meddwl, ar gymeriad yr apostol Paul. Y meddyliwr, y diwynydd mawr, a llysgrifennu Rhufeiniaid, Effesiaid, Colosiaid. Yr un pryd y medru gweithredu mor ymarferol a manwl. Achos i Paul, fel i nina, mae'r cyfan yn un, yn cred, yn hargyhoeddiad fel Cristnogion, a hefyd yn gofal dros ein cydyn. Nos Iau wythnos yn ôl o'r rhai ohono ni mewn cyfarfod o'r henaduriaeth yma. Dwi'n cyfadda fyddai ddim yn ffeindio cyfarfodydd yr henaduriaeth yn ysbrydoledig bob tro. Ond mi roedd hwn yn codi calonwyn. Gwrando ar y parchedig Owain Griffiths o'r Rhondda yn sôn am lawer iawn o wahanol brosiecta. Ni'n gwybod am rai, ond ddim amdano nhw i gyd. Fo'i hun yn weithgar yn yr Rhondda, yn yr ardaloedd tlota. Dosbarthu bwyd, dillad, bod math o bethau. Cyfeirio at waith dyngarol yn fanno. A mi athyn ni flaen wedyn i sôn am bethau fel y gorlan glud yn y tabernacl. Ar y stafell fyw yma, yng Nghaerdydd. A mi roedd hynny i mi beth bynnag yn rhoi cryn hwb a mi eithon ni o'r cyfarfod yna, nid yn teimlo dipyn bach yn feichus, ond yn teimlo yn llawen iawn yn mynd o'r cyfarfod. A mae Paul yn atgoffa ni hefyd, mae'r hyn dyn ni'n ei wneud wrth gwrs ydy ymateb i halioni Duw tuag ato ni. Yr halioni yna gafodd ei amlygu yr eithaf yn Iesu Grist.
Bydd o ac yn ta'n gyfoesog, ddod yn dlawd dros y chwi, mwyn i chwi ddod yn gyfoesog trwy ei glodi ef. Ydy, edd po, mae Duw yn hael teg at ei blant ac y mae'n caru rhoddwr llawen. Ac y mae o boed yn cyfraniad, grwpiau yma, bandiau yma sy'n dod i Gaerdydd at achosion da. Neu'r teimlad oedd o'n una'n cael wythnos i nos Iau yn mynd o'r cyfarfod yna. Mae o yn arwydd o lawenydd, yn arwydd o lawenydd. Duw yn caru rhoddwr llawen a mae'r canlyniad yn llawen. Wrth i ni ddangos halioni Duw, mi rydyn ni'n byw yn ôl ein proffes fel dilynwyr Iesu Grist. A mi fydd hynny ni dro, medda Paul, yn ennill pobl eraill ato wrth iddyn nhw weld eich ffydd chi ar waith. Wrth iddyn nhw weld bod chi'n amlygu cariad Duw. Gaethon ni ambell esiampl o hynny hefyd, wythnos i nos Iau. A mwy na dim fyddwn ni'n hunain meddai ar ein hennill yn y gwaith yna. A fyddwch chi fyddai yn diolch, mi fyddai yn diolch bob amser bod yr ysbryd yna'n parhau yn ein plith ni. Yr ymateb parod sy'n a wastad i bob apel yma yn y crwys. A'r un fath yn hanes pob apel sy'n cael ei lansio gan y cyfundeb a cymwyd Cristnogol. A bore yma, hoffwn ni grynhoi neges Paul yn y ddwy bennod yma wir mewn 3 gair. Dyma'r cyntaf, cyfrifoldeb. Cyfrifoldeb. Gweitha'n holl drafferthion economaidd y dyddiau yma, mi rydyn ni yn byw yn dydda mewn gwlad ffyniannus. Safon byw yn uwch nag y bu erioed. Ond allwn ni ddim ysgoi'r ffaith bod yna lawer o fewn ein cymunedau ni'n hunain yn byw mewn tlodi dwys. A pan dyn ni'n edrych allan ar rai o wledydd tlota'r byd, mae'r darlun yn gliriach fydd. Yma yn y gwledydd cyfoethog, dyn ni'n gweld bwyd a nwyddau o bob math yn cael ei gwastraffu a raddfa bechadurus. Galwad i fyw'n gyfrifol ydy neges Paul yma i'r Corinthiaid ac i nina. Chydig blynyddoedd nôl, slogan wythnos cymwyd Cristnogol oedd Live simply, that others might simply live. Live simply, that others might simply live. Mae'n dda, yn dydi? Cyfrifoldeb. Ar ben hynny, dyn ni wedi bod yn euog ddim 2 waith amdani o afradloni adnoddau'r ddeiar, ei chyfoeth, a'i harddwch, ac wrth i ni ar hyn o bryd wynebu her newid hinsawdd a'i wahanol effeithiau. Mae mwy o fin ac erioed yn does ar yr alwad honno. Cyfrifoldeb. Achos ni yn y gwledydd cyfoethog gweithio'r modd sy'n gyrru i cynhesu byd eang ynddo. A'r gwledydd tlota yn dioddau oddi wrtho fo fwyaf. Does neb di gwneud mwy nag oes sy'n deffro ni'r heriau yna i fod yn bobl gyfrifol na David Attenborough nag oes. Trwy gydol ei oes faith, mae neges gyson ar hyd y degawdau. Ac i mi yn adleisio geiriau Oscar Romero te hanner canrif yn ôl. Geiriau sy'n yn hatgoffa o'n cyfrifoldeb ni
Dyma ddwedodd Oscar Romero. Ni fedrwn wneud pob peth, ond fe allwn wneud rhywbeth. Dichon y bydd yn anghyflawn, ond yma'n ddechreuad, yn gam ar y ffordd, yn gyfle i ras Duw ddod i mewn a gwneud y gweddi. Cyfrifoldeb. Yr ail air i mi sy'n crynhoi neges Paul ydy cyfartaledd, cyfartaledd. Nid fy mwriad, meddo yw cael esmwysydd i eraill ar draul, gwrthrymder i chwi, ond eich gwneud yn gyfartal, cyfartaledd yw'r nôl. Roedd gan Paul wir gynsyrn dros y rhai o mewn eisiau. Ac fe wyddaf o fod dangos cariad a thosturi Iesu Grist at eraill yn dwyn pobl at ei gilydd gweitha i gwahaniaetha. Byddais un o athrawon y gyfraith at Iesu Grist a gofyn iddo pwy yw fy nghymydog. Yr ateb a gafodd ynde, oedd dameg y Samaria Tregarog. Pwy bynnag sy'n mewn angen. Pwy bynnag. Achos yn y ddameg, sylwch, dydy'r Samariad, yr un sy'n estyn cymorth i'r creadur ar fin y ffordd, diolch yn gofyn, ydy o'r un hil am mi? Ydy o'r un grefydd am mi? Mae o'r rhoi yn ddiamod. Dim ond gweld cydyn mewn angen. Aros i estyn cymorth iddo. Engolwg Iesu Grist. Mae'r ddau, y Samariad a'r Iddew, yn gyfartal. Mae cymwynas a nawn ni unrhyw un, medda Iesu, yn gymwynas i mi. Yn ôl y mis Ebrill dwytha fi, gofiwch chi mae'n siŵr, y digwyddiad erchyll hwnnw yn Golders Green yn Llundain. Golders Green, wrth gwrs, yn ardal sy'n llawn Iddewon. Nid yn unig Iddewon, ond Iddewon caeth, traddodiadol, Hasidic Jews. Rhai sy'n amlwg iawn iawn pan ydych chi'n gweld nhw ran eu dillad a'u gwall ac yn y blaen. Ar hyn a ddigwyddodd oedd bod na ddyn a chyllell yn ei law wedi ymosod, wedi trywanu dau o'r Iddewon yma. A mi roedd o yn barod i'w redeg i ffwr a i fwriad yn debyg i wneud yr un fath i fwy ohonyn nhw. A mi roedd na ddyn yno. Mae siŵr gynna i bod yna lot o bobl yn pasio y diwrnod yna. Ond mi roedd na un dyn. A mi ath o'n gyntaf i gynnig help i'r creadur, y ddau greadur oedd wedi trywanu. A phan welodd o hwn yr rhedeg i ffwr, mi redodd ar ei ôl o'r rhedeg ar ôl dyn a chyllell yn ei law o newid trywanu dau. A'r un yna oedd ceisio gafal yno fo, a'i stwffio fe mewn i ryw siop allan o ffordd. O bod neb arall mewn peryg. Ond ar ôl gwneud hynny, mi sylweddolodd o, wel na, fe allan mosod ar y bobl yn y siop a mi agorodd y drws a gadael iddo fynd ac i'r heddlu i ddalo ac mi wnaethon nhw. Ond hyn sy'n drawiadol am y stori yna. Iddewon, Iranian oedd y dyn. O Iran oedd o'n dod. Dwy wlad sy'n elynion pennant ydyn ers blynyddoedd. Cas perffaith rhyngddyn nhw. A mi ddaru ryw newyddiadurwr ddod o hyd i'r dyn yma oedd wedi aros i helpu. Oedd ddim yn od gynnech chi, meddwl, oedd ddim yn od gynnech chi. Dych chi'n dod o Iran a rhain yn Iddewon, dych chi'n ei casau nhw, maen nhw'n casau chi. Na, meddwl, cwbl welish i, oedd pobl
mewn angen, a be allwn ni wneud i'w helpu. Dyna'r cyfartaledd. A mae Efengyl Iesu Grist yn ei ddwyn. Nid Cristnogion oedd yr un o'r ddau, wrth gwrs, ond dyna'r cyfartaledd a mae Paul yn sôn amdano. Cyfrifoldeb, cyfartaledd, trydydd gair sy'n dod i meddwl, cyfoethogi. Ein cyfoethogi trwy glodi'r, ein cyfoethogi. Ydych chi'n cofio siŵr o fod nofel George Eliot, Silas Marner? Hanes dyn a gafodd ei gyhuddo ar gam gan ei gymdeithas. Ac i'w enw gael ei glirio, mi ddar ein cilio oddi wrth bawb yndo, a byw wedyn fel rhyw feidwy a'r cyfan oedd o'n wneud oedd cyfri i air. Nes un diwrnod mi ddaeth na ferch fach am ddiwad at ei ddrws, a chwilio am gysgod. Dwi gadawodd i ddod i mewn. Ac yn ar y deg bach mae o'n, trwy helpu hi, mae o'n darganfod llawenydd eto. Llawenydd cwmniaeth eto, mewn bywyd. Gafodd o i gyfoethogi. A mae yna lawer un yn does wedi lleddfu poen galar ac unigrwydd trwy roi o'i hamser i helpu eraill. Wna i ddim faint o bobl sydd wedi dweud wrthai, gymaint o help dydy bod i gynnig ei gwasanaeth yn y siop elusen neu ble bynnag mewn cyfnod o alar. Cyfoethogi. Dyna'r cyfoeth mae Paul yn sôn amdano yma. Mae gynnon ni bob amser rhywbeth i'w roi. Cewch eich cyfoethogi, meddai, ar gyfer pob halioni. A dwi'n hoffi un cyfeithiad Saesneg o'r geiriau yna. You will always be rich enough to be generous. Dim gwahaniaeth yn be, yn hamser, yn donian, talentau, beth bynnag. You will always be rich enough to be generous. Fe gynnwch chi wastad, meddwl fo, rhywbeth i'w roi. Y gamp, ydy gweld yr angen sydd o'n hamgylch ni. Pan o'n i yn y coleg ym Mangor, o gennau ffrind a oedd y ddau ohono ni yn hoff iawn pan gan i gyfle i fynd i gerdded, rhywbeth o ddringo, y mynyddoedd yr Yrru. Ond oedd un bai ar y ffrind yma. Dwi'n cofyn i un tro mynd i gyfeiriad y Wyddfa, i Byllyn Llydaw, i fyny o fanno. Ac oedd o'n un o'r bobl yma, mae o'n carlamu yn ei flaen o'ch blaen chi. A chi eitha stryglo pe ma chi gadw i fyny. Ond ydych chi'n gweld i fod wedi stopio i fyny fanna, wedi eistedd lawr, o gret, geina hefyd sydd o'n bach. A'r munud ydych chi'n cyrra, mae o'n barod i fynd eto. A felly oedd yr holl ffordd. A dyma ni'n cyrraedd y copa. A mi fyny si iddo fo. Oes ti'r olygfa yma ni wrth edrych i lawr o fan a fan? O, na, ddim. Na. Wrth basio Llyn Llydaw, glwys ti rhyw dderyn yn canu? Na, meddwl. Nes ti edrych ar y clogweini yno, mae yna floda prin iawn yno, meddwl ni. Dyn nhw'n mynd i gael yn yr Alpau. O na, ddim di gweld rheini. A felly'n blaen. Oedd ei fryd o ar gyrraedd y nod. Gweld dim byd o'i gwmpas o clywed dim. Mae yna rei pobl felly hefyd yn does. Cyrraedd ei nod mewn bywyd. Ddim yn gweld neb arall. Ddim yn gweld dim angen, dim byd o'i gwmpas nhw. Dim ond cyrraedd y nod. Mae Paul yn harwain ni fan yma. I agor yn llygyd i weld. I agor yn clustia. I glywed.
I agor yn dwylo i estyn cymors. A hefyd, i agor y meddylia, i geisio deall pam bod pethau fel y maen nhw, mwyn ei enw. Amen. Cyderfynu fe ganwn ni'r emyn 841. 841. Agor di ein llygaid arglwydd i weld angen mawr y byd, gweld y gofyn sy'n ein hymyl, gweld y dioddef draw o hyd. Maddo i ni bob dallineb sydd yn rhwystro grym dy ras, a'r anghofrwy sy'n ein llethu wrth fwynhau ein bywyd bras. 841. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddor gyda ni o.